told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade. இப்போ இது நல்லா வதக்கிக்கோங்க. ஆனியன் இந்த மாதிரி பிங்க் கலரில் வர வரைக்கும் வதக்கிக்கோங்க. காஞ்ச மிளகாய் 4 சேர்த்துக்கோங்க. பூண்டு ஒரு 4 பல்லு நறுக்கி போட்டுக்கோங்க. பூண்டு வாசனை போகிற வரைக்கும் வதக்கிக்கோங்க. இப்போ தேவையான அளவு சால்ட் சேர்த்துக்கோங்க. ஸ்ப்ரிங் ஆனியன் சேர்த்துக்கலாம். இப்போ 2 நிமிஷம் இதை ஸ்லோ ஃப்ளேமில் வேக வைங்க. சோயா சாஸ் வந்து 1 டேபிள் ஸ்பூன் சேர்த்துக்கலாம். டார்க் சோயா சாஸ் வந்து 1 ஸ்பூன் சேர்த்துக்கலாம். இப்போ இதை நல்லா மிக்ஸ் பண்ணிக்கோங்க. டொமேட்டோ சில்லி சாஸ் வந்து 1 டேபிள் ஸ்பூன் சேர்த்துக்கலாம். இப்போ இதை நல்லா மிக்ஸ் பண்ணி விட்டுக்கோங்க. ஒரு 5 மினிட்ஸ் இதிலேயே நம்ம வந்து குக் பண்ணிக்கலாம். அரை கப் இப்போ வந்து தண்ணி சேர்த்துக்கலாம். இப்போ தண்ணி சுண்டுற வரைக்கும் இது வந்து வேகட்டும்.
இப்போ 2 ஸ்பூன் வந்து கார்ன்ஃப்ளவர் போட்டுக்கலாம். இப்போ தண்ணி கொஞ்சமாக ஆட் பண்ணிக்கோங்க. இப்போ வந்து கட்டி இல்லாமல் வந்து இதில் வந்து கலந்து விட்டுக்கோங்க. இப்போ இதில் வந்து ஊற்றிக்கோங்க. இதை நல்லா மிக்ஸ் பண்ணி விடுங்க. இப்போ வந்து ஸ்ப்ரிங் ஆனியன் வந்து சேர்த்துக்கோங்க. இந்த மாதிரி மிக்ஸ் பண்ணி விட்டுக்கோங்க. பெப்பர் வந்து 1/2 ஸ்பூன் போட்டுக்கோங்க. இப்போ நல்லா மிக்ஸ் பண்ணி விட்டுக்கோங்க. ஒரு 2 மினிட்ஸ் இதிலே வேகட்டும். இப்போ லாஸ்ட்டில் கொஞ்சமாக சர்க்கரை கொஞ்சம் போட்டு மிக்ஸ் பண்ணி விட்டு ஆஃப் பண்ணிக்கோங்க.